Syalom ras mejuah-juah man banta kerina, kekelengen ni Tuhan, i tengah-tengah gerejanta GBKP, seh kita ku bas bahan perpulungen jabu-jabu guna tanggal 28 April seh tanggal 4 Mei 2024. Sope lenga siorati Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu Tuhan, orati kami kataNdu i bas bahan perpulungen jabu-jabu. Tetap ipasu-pasu Tuhan, dingen iberekenNdu gegeh kengasupen nandangi kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si man ogenta i bas bahan perpulungen jabu-jabu enda, tanggal 28 April seh 4 Mei 2024, ibuat i bas kitab 1 Korinti 1 ayat 10 seh ayat 17. 1 Korinti 1 ayat 10 seh ayat 17, bagenda Kata Dibata. Perpecahen i tengah-tengah perpulungen. O senina-senina, kupindo man bandu i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Ersadalah katandu kerina, gelah ola sempat jadi perpecahen i tengah-tengahndu. Ersadalah ukurndu janah ersadalah sura-surandu. Sabap piga-piga kalak i bas jabu Kloe nari ngatakenca man bangku, maka i tengah-tengahndu lit turah perjengilen. Maksudku e me, maka sekalak-sekalak kam enggo erpihak-pihak. Lit si ngatakenca, "Aku arah Paulus," lit ka si ngatakenca, "Aku arah Apolos," deba nina, "Aku arah Petrus," janah lit pe si ngatakenca, "Aku arah Kristus." Ibagi-bagiken kin Kristus man bandu? Paulus kin si mate i kayu persilang man gunandu? I bas gelar Paulus kin kam iperidiken? Kukataken bujur man Dibata, sabap sekalak pe kam la aku mperidikenca, seakatan Krispus ras Gayus. Dage sekalak pe kam la banci ngatakenca maka kam nai iperidiken gelah jadi ajar-ajarku. Lupa aku, i Stepanus ras isi jabuna pe nai aku ngakepe mperidikenca. Tapi lain si e la lit kuinget kalak si deban si kuperidiken. Aku isuruh Kristus labo guna mperidiken, tapi guna meritaken Berita Si Meriah. Janah e pe labo erkiteken kinibeluhen manusia ngerana, gelah ola lasam kematen Kristus i kayu persilang. Terpuji gelar Tuhan si badia. Tema si seh man banta guna bahan perpulungen jabu-jabu tanggal 28 April seh 4 Mei 2024 enda, ersada ukur ras ersada sura-sura. Ersada ukur ras ersada sura-sura enda itujuken persiapen Sidang Majelis Sinode, ya, SMS tahun 2025, ya, tahun si reh, Sidang Sinode tahun 2025. Kekelengen ni Tuhan, adi siperdiateken kuta Korinti enda kuta si mbelin, si erbage macam latar belakang kegeluhen pendudukna, latar belakang erbage kebudayaan, perniagaan pe cukup mbelin i je, jadi melala erbage-bage hal si terjadi, ya. Labo bersifat positif saja, tapi mbue kang si terjadi gejolak-gejolak, mbue kang si terjadi negatif, tah pe perbahan-perbahanen si la mehuli. Ya, e makana surat enda itulisken sekalak rasul Tuhan si tergelar Paulus, ya, man perpulungen Korinti, ya. Salah sada dampak si terjadi maka ikirim Paulus surat enda man perpulungen Korinti erkiteken lit kegoncangen, ya, lit perpecahen i tengah-tengah perpulungen e. Kekelengen ni Tuhan, si menarik i jenda iperdiateken kami, i bas menaken perikop enda, Paulus ngatakenca man perpulungen e, "O senina-senina," ya. Tanda kedekaten, lambang bagaimana Paulus hadir sebagai orang yang dekat dengan jemaat Korintus, Korinti. "O senina-senina," ya, tanda kehamaten pe. "Kupindo man bandu i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus." Ya, i je me luar biasana, sekalak rasul ia, tapi bagi formula kenabian ia mpesehsa, ya. "Kupindo man bandu i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus," ya. Labo dirina sebagai rasul, labo dirina sebagai perberita si meriah, tapi tetap sang kepala gereja, ya, si nggit mate nehken kekelengen man banta. E ibereken Paulus palasna, ya, man kekelengenna, man sinihamatina perpulungen Korinti. I bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, ya. I je me si payo, si tangkas, ya, labo Paulusna, tapi Yesusna, ya. Ersadalah katandu kerina, ya. Ersadalah gelah ola sempat jadi perpecahen i tengah-tengahndu, ya. Paulus mindo kinirsadan i tengah-tengah perpulungen e gelah ijaga. Labo menukah mbarenda mpersadasa, sebab berbagai latar belakang budaya, kemegahan kota, hiruk pikuk yang sibuk. Enggo jadi sada jemaat, dingen terjadi gesekan, terjadi perbedaan pendapat, inilah yang mau dijaga, si iatasi Paulus, ya. Ipindona, gelah kinirsadan i tengah-tengah perpulungen e tetap ijaga. Ijaga labo i bas gelar Paulus, labo i bas gelar rasul si ngelai ntah pernah ngelai ku Korinti, tapi ijaga i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Gelah ola lit perpecahen, sebab labo pernah lit pengajaren Yesus kerna perpecahen. Justru Ia memerintahken i bas kitab Johanes pe, gelah ersada Ia nina. Em si ipindoken Yesus, salah sada intina adalah kinirsadan si ipindokenNa, palasna em kapken kekelengen. E maka ijaga Paulus, ersadalah ukurndu, janah ersadalah sura-surandu. Engkai maka bage nina Paulus? Sebab lit arah keluarga, arah jabu Kloe, ya, Kloe ningen e gelar kalak, ya, tah gelar sekalak diberu, ya. Ikataken arah jabu Kloe enda lit perjengilen, lit erpihak-pihak, lit erkotak-kotak, lit erkelompok-kelompok i tengah-tengah perpulungen Korinti enda. Ya, enda me gelarna kotak-kotak rohani kuakap. Enda kok gelarna sekat-sekat rohani mungkin. Sebab lit katakenca, "Aku arah Paulus." Lit ka si ngatakenca, "Aku arah Apolos." Lit ka arah Petrus. Lit ka si ngatakenca, "Aku arah Kristus." Ya, arah Kristus, okelah, ya. Ya, tagal perpulungen. Tapi si jadi soroten i jenda, uga para rasul enda pe itonjolken jadi salah sada hal si memfavoritken, ya, menjadi berlebihan, yang membuat akhirnya muncul tembok pemisah. Seolah-olah mengunggulkan, meninggikan, mengangkuhkan salah satu tokoh, salah satu kelompok daripada kelompok yang lain. Padahal hidup sebagai jemaat, nggeluh selaku perpulungen, tapi lit i je merlomba untuk memecah-mecah belah, merlomba untuk menonjolkan kelompok atau golongan yang satu daripada golongan yang lain. Ini adalah hal yang terjadi tengah-tengah perpulungen Korinti. Maka tangkas kataken Paulus, ibagi-bagiken kin Kristus man bandu? Paulus kin si mate kayu persilang? Labo. I bas gelar Paulus kin kam iperidiken? Lang. Enda me si ipepinter Paulus, termasuk bas golonganna sendiri. Ya, netral, netral sekali Paulus i jenda. Termasuk golonganna pe labo ibelana, tapi ipepinterna, iluruskenna, ya. Termasuk ndai katakenna, Paulus kin si mate, i bas gelar Paulus kin kam iperidiken, ya. Cuba igar-gari Paulus secara sejarah, secara inget-ingeten, ya. Gayus ras Krispus si kuinget, oh, lit ka sada nari, keluarga Stepanus, ya, ras jabuna, lang si deban lanai kuinget, nina. Ate Paulus ngatakenca labo Paulusna si man tonjolenken i je. Labo Gayus, labo si kataken Apolos, labo Petrus. Tangkas kataken Paulus bas ayat 17, "Aku isuruh Kristus," jelas ya, disuruh. "Labo guna mperidiken, tapi guna meritaken Berita Si Meriah." Semakin rendah hati Paulus. Janah e pe labo erkiteken kinibeluhen manusia ngerana, gelah ola lasam kematen Kristus i kayu persilang. Kekelengen Tuhan, nande bapa, turang ras senina, uga bas gerejata masing-masing. Terkadang perpecahen enda banci gara-gara egois, merasa diri paling benar, salib, silang, kayu persilang e seolah-olah enggo ikesampingken. Lit je kasih, pengorbanen, ya, nai ibentuk jemaat e latih kal. Genduari ntabeh kal siakap mon-mon bagi tempa-tempa membeda-bedaken, ya. Berlebihan kagum nandangi sekalak jelma pe labo ka kepiken mejile. Ya. E me si terjadi. Sehingga Paulus jelas ngatakenca man perpulungen Korinti, "Labo aku, labo Apolos, labo Petrus, tapi Yesus Kristus si enggo mate bas kayu persilang." E me si man persadanken, ya. Adi serentak ia Apolos, Petrus, Paulus ini coba serentak ia melaskenca labo begi kai pe ni, "Wes, wes," nca begi. Ya, tapi adi serentak ia kerina ndakenca Yesus nina. Sada pemegina, sada pengodakna, sada arahna. Sada takal perpulungen, Yesus Kristus. Nande bapa, turang senina, kita pe bage, beragam kita bas gereja. Suku, latar belakang, pendidikan, karakter, keluarga, banyak sekali yang membedakan kita. Tapi melala ringring sada kulana Yesus. Arah Petrus, arah Paulus, memang bage. Kita banyak, tapi satu dalam Yesus. Tidak ada pembedaan, tidak ada pengkotakan, tidak ada sekat. Semua sudah selesai, semua sudah dipecahkan Yesus. Kira-kira rumah pertoton e pe enggo terbelah, tidak ada ruang-ruang, tidak ada sekat-sekat suci dan maha suci. Kerina seri, kerina banci ertoto man Dibata, kerina banci ngerana man Dibata arah pertotonna, kerina banci mindo, tidak ada sekat-sekat pemisah. Semua bisa memberikan sumbangsih pemikiran, semua bisa memberikan kritik yang positif, kerina banci mendukung, membackup, tapi tidak memecah. Ya. Sidang Majelis Sinode 2025, setahun nari. Ya, utusan gereja se-GBKP, utusan-utusan runggun, unit-unit. Hadir dari desa, kota, pulau, latar belakang, suara, karakter bersatu dalam satu tempat. Biasana bas retreat center ya, di bas tata gerejanta, bab pasal 36, pasal 155, sekali dalam 5 tahun ya. Kita hadir memberikan sumbangsih pemikiran, diskusi, pleno, ya, dan akan dicatatkan dalam sejarah GBKP. Mari kita sama-sama bergandengan tangan, sinodal, sunhodos, berjalan bersama-sama, bergandengan bersama-sama. Berbeda itu biasa, tapi bersatu bagi si kataken Yesus em si mehulina. Ya, bas sidang Majelis Sinode, ya, argumen-argumen, pendapat-pendapat, tetaplah Yesus Kristus jadi palasna, kita aronna kerina. Ya, sidang runggun, musyawarah ngawan, ya, bagi pe kegiatan-kegiatan si deban, runggu, rapat, ya, marilah saling memperlengkapi kita. Ersada ukur ras ersada sura-sura. La lagi perbedaan, tapi isatuken i bas sada gelar, Yesus Kristus Tuhanta. La lit perpecahan, tapi semua disatukan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur bas kataNdu si enggo rati kami, Tuhan, pasu-pasu, gelah banci pakeken kami tengah-tengah kegeluhen kami. Bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin.